wa kane igenekerezo rya munani Rusama umwaka w'ibihumbi 2025 abagumyabanga bo ku mutumba wa Mparambo barabiye hamwe uko umutumba wifashe. Muri aya makuru turaza kubabwira defile yaranze ico gikorwa, twongere tubabwire n'ibindi bitandukanye byaranze ivyo bikorwa. Ndabahaye ikaze kuri mikro, ni jewe Irankunda Ado Desire. Abagumyabanga bo ku mutumba wa Mparambo barabiye hamwe uko abagumyabanga bifashe ku mutumba wabo. Ivyo bikorwa bikaba byatunganijwe n'ubuserukizi bw'umugambwe CNDD-FDD ku mutumba wa Mparambo. Ubucimbiri bwose bukaba bwari bwitabiriye ivyo bikorwa. Ivyo bikorwa byatangujwe na defile y'abagumyabanga muri rusangi, aho bahereye iyo defile ku biro by'umutumba wa Mparambo berekeza ahari hateguriwe iyo nama. Ivyo birori bikaba vyatewe iteka n'utwara igisata c'abahumure muri komine Cibitoke, utwara umuhari w'imbonerakure muri komine Cibitoke, abagize biro y'umugambwe ku mutumba, abizigirwa bo ku mutumba, abahoze bari mu buserukizi bw'umugambwe, abahetsi hamwe n'abandi bajejwe ibisata bitandukanye bari bateye iteka ivyo birori. Umunyamabanga w'umugambwe ku mutumba wa Mparambo mw'ijambo ryiwe yakiriye abashitsi, yongera kumenyesha abaraho uko umutumba wifashe muri kino gihe, yongera kwibutsa abagumyabanga ibikorwa bimirije bihambaye. Umwe mu bizigirwa bo ku mutumba wa Mparambo twarabamenye Foribert yafashe akanya aratanga impanuro ku bagumyabanga, aho yahamagariye abagumyabanga kwirinda bamwe babahenda. Yongeye kwerekana ko mu gihe hari ibyo abenegihugu babuze, ati hari n'ibindi bihugu bifise ibyo turirira ariko babitaye barahunga. Agasaba nyabuna ukamisha amahoro twahawe n'umugambwe CNDD-FDD. Utwara umuhari w'abahumure n'utwara umuhari w'imbonerakure nabo nyene bashikirije ijambo, aho bose bakengurutse uko abagumyabanga bifashe ku mutumba wa Mparambo. Bose basabye abaraho ko batosubira guha umwanya basesa nkuyoze, bakaba basabye abagumyabanga gukora cane bateze imbere imiryango yabo, bakamishe aya mahoro n'umutekano bafise. Mu kurangiza reka tubasangize tumwe mu turusho twa microfinance Edeni, aho uwujejwe igisata cyo kumenyekanisha ibikorwa vy'iyo microfinance nawe yari yateye iteka ivyo birori, akaba ahamagarira abagumyabanga bo muri komine Cibitoke kudacikwa n'uturusho twa Edeni ibazanira. Jewe Irankunda Ado Desire nkaba ndabashimiye cyane ukungene mudahengeshanya gukurikirana ibikorwa by'umugambwe wanyu mwiza cyane CNDD-FDD muri komine Cibitoke. Naho butaha mu bindi biganiro. Mahoro umutekano rero ahari, reka Edeni microfinance tuyabyaze umusaruro. Ubu tugara isaha 4 z'ijoro kuva kuwa mbere gushika kuwa gatanu ni isaha 4 z'ijoro. Kuwa gatandatu samedi na dimanche duhera saa 8:30 gushika isaha 12. Rero abadandaji muzokugarira kirikare uguruza gakonti kwa muri Edeni microfinance isaha 4 z'ijoro. Abanyengozi duheruka kugurayo agence, urumva amahera bayazana mwigunira kubera yuko ayo masaha niho bageze kudandaza, baca bayazana ati muri Edeni mwaje hageze. Namwe rero abagumyabanga nimuze dukorane na Edeni kugira mutere imbere natwe dutere imbere. Nico gituma amahera y'abanyamitahe ahari bavuga bati nabivuze kandi tugire neza cyane cyane abo mu nzu yabera muri Edeni microfinance ni mega abagumyabanga. Ubu nabivuze kugira ngo mashaka kumva icyo nashatse kuvuga. Murakoze.